учуутала 92 диэн куонкуруспут саҕаламмытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Биһиги өбүгэлэрбит былыр алаастарынан, аҕа уустарынан бука бары олохсуйан олорбуттара, кинилэр мээнэ сиргэ олохсуйбат этилэр, эттэринэн-хааннарынан билгэлээн, ханна айыы күүһэ түмсүбүт сирдэригэр биирдэ олохсуйаллар этэ. Уонна бу ытык сирдэргэ бэйэлэрин кэрэҕэ ыраларын, бэйэлэрин тапталларын иҥэрэллэрэ. Оттон биһиэхэ Сунтаар сэлиэнньэтигэр оннук ытык-мааны сиринэн бу партизан культура дьиэтэ, эбэтэр бүгүҥҥү аатынан ыһыах культурнай киинэ буолар. Былырыын баччаҕа биһиги конкурсу ыытыахпытыттан ыла бу ытык-мааны сирбит биһиэхэ норуот үөрэҕириитин үлэһиттэригэр тапталлаах сирбит буолан кубулуйда. Онон иккистээн бу бүгүн эмиэ конкурспутугар мустан олоробут. Маннык ытык-мааны сиргэ элбэх киһи этинэн, хаанынан билгэлээбит сиригэр тимири ыйыстан, түҥнэри хайыһан, эбэтэр туох эрэ, туохтан эрэ санаарҕаан олорор буоллаххытына, эһиги сөпкө түбэһиэххитин сөп. Оттон өскүөр эһиги үөрэн, туох баар бу Эргэ олорор дьонноргутуттан үөрэн, туох баар кыраттан, улахантан үөрэн мичилийэн, бу дьоннору манна бу сыанаатахсыахтаах дьоннору көрөҥҥүт, үөрэн-көтөн олордоххутуна, эһиги бу сиртэн эмтэнэн барыаххыт, доруобуйаҕыт тупсуо уонна бэйэҕит чэгиэн, чэбдик буолан дьиэҕитигэр тарҕаһыаххыт. Онон күндү доҕоттор, өйдөспөт өйдөһөр, иирсибит иллэһэр, бөҕүөрбүт ирэр, Бу бырааһынньыкпытын, үөрүүлээх күүтүүлээх күммүтүн саҕалаабытынан киирэн барыаххайыҥ. Курсааннарбыт. Кинилэр эһиэхэ бу биһиги былыр-былыргыттан илдьэ кэлбит биһиги өбүгэлэрбит үгэстэрин араас туомнарын оҥоруохтара. Кинилэр ытык сиргэ киирэллэрин быһыытынан ол туомнары эһиэхэ көрдөрүөхтэрэ. Аан бастаан дьоннор киирдилэр даҕаны, кинилэр ааттарын иһиттигит даҕаны, эһиги бука бары Улахан баҕайытык Арчы, Арчы, Уруй, Айхал диэн хаһыытыахтааххыт. Ол аата эһиги кинилэргэ ситиһиини баҕараҕыт. Ол аата эмиэ үтүө санааны бэйэҕитигэр элбээтиннэрэҥҥит, эмиэ доруобай буолан киирэн бараҕыт. Онон дьэ төһө кыалларынан улаханнык тыаһаан-ууһаан эһиги дьэ бу Арчы, Арчы, Уруй, Айхал диэн тыллары этиэхтээххит. Кинилэр киирдилэр да билигин чуораанчыгыланнар үстэ тыаһатыахтара. Ол тыаһатталлара ол аата айыытыан таһаараллар. Ол кэнниттэн бэлэхтэрин туһахтарын киирдилэр да туттарыахтара уонна бу дөйбүүрү ыланнар бэйэлэрин бу куонкурус бастакы туура аһара ыарахан этэ. Туох түһүрдээх үчүгэй уруоктары биэрдилэр. Онон ол уруоктартан хаалбыт кинилэр ыарахан санааларын киэр илгиэхтэрэ, бу эһигиттэн көрөөччүлэртэн куттаналларын, долгуйалларын эмиэ суох гыныахтара. Дьэ уонна конкурспутун саҕалыахпыт. Онон билигин Сценаҕа ыҥырахпытын баҕарабыт биһиги күндү конкурсаннарбытын. Корнилова Саргылана математикаҕа учуутала. Корнилова Саргылана Степановна. Хайа хаһыытырбытын умуннур буола. Арчы, Арчы, Уруй, Айхал, өссө төгүл. Корнилова Саргылана Петровна. Эһигэр аһылык куһаҕанна хаһыытыгыт буола. Нэһиэхэ бүтүн дьин. Киирэллэрин ааттарын иттилэр да хаһыытыгыт диэн. Ото дьоннорбут эһиэхэ хаһыытаатаххытына биирдэ тахсан син. Кириллин Трофим Семенович, Кутанат оскуолатын саха тылын учуутала. Дьэ тахсан эрэллэр үчүгэйдик хаһытааҥҥыт. Романова Людмила Иннокентьевна, Элгээйи агрооскуолатын библиотечнай учуутала. Федорова Валентина Николаевна, Хоро ситэтэ суох оскуолатын начальник кылааһын учуутала. Хахтасова Надежда Егоровна, Маар Күөл ситэтэ суох оскуолатын начальник кылааһын учуутала. Корнилова Саргылана Степановна, Түбэй ситэтэ суох оскуолатын математикаҕа учуутала. Герасимова Полина Петровна Хоро ситэтэ суох оскуолатын биологияҕа учуутала. Дьэрэ билигин сыанаҕа ыҥырыллар биһиги сиэри-туому көрдөрөр дьоннор быһыытынан Асина Михайловна баһаалыста оройуон Ийэ куоҕа диэн конкурсун кыттааччыта баарын эппиппит курдук бэйэлэрин ыарахан санааларын суох гыналлар. Баһаалыста. Дьонно диэки көрөбүт уонна көрөргүт курдук Полина Петровна куонкуруска бэлэм буолла. Людмила Иннокентьевна. Оттон көрөөччүлэр хаһыы сырбытын умнубаппыт, өссө хаһыытаатахпытына өссө кинилэр кыайыы бэтэгэр бу дьонно тахсыахтара, онон хаһыытаан иһэбит. Молодецтар, дьэ өссө Надежда Егоровна уочаратынан чугаһаан иһэбит. Надежда Егоровна сыһатар, Лера конкурска эмиэ бэлэм буоллубут. Уочаратынан бары кэлэн итинник тыаһаты чуораанчыгы тыаһатабыт уонна өйдүүрүнэн эһигини ыарахан санааҕытын тиэриллиэхтэрэ. Кириллин Трофим Семенович, Кутана оскуолата. Корнилова Саргылана Петровна, Түбэй оскуолата. Конобулова Марфа Христофоровна, Кириэстээх орто оскуолата, география учуутала. Федорова Вера Николаевна, Хоро орто, ситэтэ суох орто оскуолата, начальный класс учуутала. Иванова Людмила Степановна, Марфия ситэтэ суох орто оскуолата, национальная культура уонна история учуутала. Дьэрэбии конкурсаннарбыт бүгүҥҥү конкурска киирэр кыахтаннылар, биһиги көрөөччүлэрбит да сүрдээҕин үөрэн-көтөн көрүстүлэр. Онон бачча үчүгэй көрөөччүлэрдээх дьоннор, бачча үчүгэй конкурсаннардаах дьоннор дьэ конкурспутун салҕаан киирэн барабыт. Аны билигин арчылааһын туомун эһиги күндү конкурсаннар аастыгыт. Онон аны билигин эһиги айыы дьон аатыраҕыт. Ол иһин дьэ билигин сиилии билсиэххэйиҥ. Кимтэн кииннээх, хантан хааннаах дьоннор бу эһигиннигитигэр тахсан, эһигини кытта үөрэ-көтө тураллар диэн, баһаалыста. Чыычаах нуктаан ыллыйда, чаҕыл сулус Дьэрэ, бу кинилэр чугас доҕотторо, коллегалара, бииргэ үлэлиир дьонноро, үөрэтэр оҕолоро, төрөппүттэрэ бука бары кэлэн тураллар уонна бу бэйэлэрин конкурсаннарын эһиэхэ сиилии кэпсиэхтэрин баҕараллар. Онон баһаалыста билигин биир-биир микрофоҥҥа кэлэн бэйэҕит дьонноргутун кытта билсиһиннэрин. Кутана орто оскуолата Кириллин Трофим Семенович. Ити тойугунан биһиги иттибит Кирилл Трофим Семенович диэн хайдах учуутал бу конкурска кытта кэлбитин. Билигин баһаарыста тураргыт бэрээдэгинэн кэлэн билсиһиннэрэн иһин. Биһиэхэ Түбэй оскуолатыгар ананан үлэлии кэлиэҕиттэн. Манна аан маҥнай биһиги учууталлар көрөрбүтүгэр наһаа сэргэх, элэккэй, күлэ-үөрэ сылдьар учуутал кэлбититтэн наһаа үөрбүппүт уонна астыммыппыт. Ол да курдук бу үлэлиирин тухары кини бэйэтин үчүгэй эрэ өттүнэн көрдөрдө. Дьоҥҥо-сэргэҕэ ытыктатар, оҕолор даҕаны сөбүлүүр учууталлара буолла. Кини кэргэннээх, биир ийэ, биир оҕо амарах ийэтэ, бастыҥ хаһаайка. Кини бу аҥаардас тугар үлэтиттэн, үлэтигэр уонна дьиэтигэр эрэ түбүгүрэр буолбатах. Ону таһынан кини художественнай самодеятельностька активнайдык кыттар, ону таһынан кини спортивнай күрэхтэһиилэргэ кыттар. Ол курдук элбэх разрядтаах уонна үчүгэй кылыһахтаах тойуксут. Кини методическай үлэтин уонна бу оскуола үлэтин туһунан кылгастык кэпсиир буоллахпына, бу кэнники кэккэ сылларга кини математикаҕа оҕолор толкуйдуур дьоҕурдарын сайыннарыыга үлэлээн, ситиһиилээхтик үлэлээн, быйыл үлэтин түмүктээтэ уонна ол үлэтэ үчүгэй көрдөрүүлэммитин биһиги бэлиэтээтибит. Бу кини үлэтэ оройуоннааҕы впечатлениеҕа киирбитэ. Эһигиннигитигэр Саргылаана Степанова. Салгыы баран иһэбит. Элгээйи агрооскуолатыттан Романова Людмила Иннокентьевна кыттар Элгээйи орто оскуолата диэн плакаты таһаардылар. Онон билигин тыл элгээйилэргэ. Алгыс буоллун бүгүн күндү көрөөччүлэр, киһини киэргэтэр, кэрэттэн кэрэҕэ оҕону иитэр уустук үлэҕэ олохторун анаабыт саргылаах санаалаах учууталларга Мин кэпсиир учууталым ырыа-тойук аргыстаах Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх, эһиэтэйэ эрэ эйэ эрэ элгээйигэ олохтоох, киһини сайыннарар уруһуй чэпчиэни курдук кэрэ дьэни кэрэхсээн үлэлээбитэ үс сыл буолбут Романова Людмила Иннокентьевна. Биир идэлээхпит Людмила, эн Новосибирскайдааҕы институту 1988 сыллаахха ситиһиилээхтик бүтэрэн Элгээйи диэн сиргэ учуутал буолбутум. Тахсар күн сарыала саатыыр эн кылааһын түннүгэр, кыһыл көмүс кыымын тамныыр эн хоһуҥ муостатыгар, кэрэ эйгэ кылааска адьас дьиҥнээх тыыннаахтыы кылбаа маҥан кыталыктар кынаттарын сапсына күөл тыаны кыйаннар көтөн үөһэ дайаллар. Сурааһыннар, сурааһыннар сыыйа уһаты тардыылар, сардаҥара хамсыыллар, саҥа тырым санаалар. Людмила Иннокентьевна 1990 сыллаахха национальнай оскуола хайдах буолуохтааҕын туһунан куонкуруска кыттан, ойуулуур-дьүһүннүүр искусство уонна черчение уруоктарыгар уларытыылары киллэрэн, программа оҥорбутун билигин республика учууталлара туһана сылдьаллар. Уран тарбахтарынан айбыт оһуордара, уруһуйдара араас быыстапкаларга ситиһилэммиттэрэ. 1991 сыллаахха Ньурбаҕа буолбут эстетическэй иитиигэ национальнай культура, искусство сайдыытын оруола диэн бүтүн Союзтааҕы научнай-практическай конференцияҕа кыттыбыта. Учуутал оройуон республика педагогическай ааҕыыларыгар актыыбынайдык кыттар, сахалыы оһуордар, симэхтэр диэн темаҕа республика Бүлүү сүнньүнээҕи учууталларыгар үөрэх чааһын сэбиэдиссэйдэригэр дакылааттары ааҕыталаата. Маны таһынан Людмила Элбэҕи эрэннэрэр дэгиттэр талааннаах, хомоҕой тыллаах хоһоонньут уйа Тумалыйан тахсар суһумнуур ньуурдаах кэпсээҥҥэ киирбит, суугуну долгуйар хатыҥ арыы тарҕалаах, тоҕойугар кыталык киэҥ кырыымпалаабыт, толоонугар туруйа туруктаабыт номоххо этиллибит кэпсээҥҥэ кэпсэммит саты сэбэ хотун килбэйэр киинигэр Кылыҥкайдаах кырдалыгар улуу хороттон төрүттэнэн, асхаттан анаарыллан, хандайаттан ханыыланан 11 оҕолоох улахан дьиэ кэргэҥҥэ Полина Петровна Герасимова диэн кэрэчээн кыыс оҕо үрүт дойдуттан үөрэтээччи, иэйэхсит ийэтиттэн иитээччи буоларга одун хаантан оҕолонон, төлөрүйбэт суллугастанан чаҕыл күнүн көрдө. Киирэрбитигэр Полина Петровна иитээччини үлэлээбитэ. Кини үлэтигэр олус кыһаллаҕас, оҕолору таптыыр. Ол иһин биһиги Полина Петровнаны убаастыыбыт уонна таптыыбыт. Бу күрэхтэһиигэ Полина Петровна кыайыыны баҕарабыт. Төрдүс кылааһы бүтэрэрбитигэр Полина Петровнаны кылаас салайааччытынан талбыппыт. Кини сыл бастыҥ учуутала диэн ааты сүгүөн олус баҕарабыт. Билигин мин эһиэхэ бэйэм учууталым, коллегам туһунан кыратык билиһиннэриэм этэ. Аҕыйах сыллааҕыта лэппэллибит кыра баттахтаах кыысчаан хандар лиһин хайтатыытан сурунаалларынан аттынааҕы олорон учууталлаан үөрдэр буолара. Сыл диэн хонук. Түргэн баайтык аастылар. Ол ыра санаатын кынаттанан кини билигин кыра оҕолор үөтэр учуутал буолан төрөөбүт дойдутугар эргиллэн кэлбитэ. Ол иһи хайаларай диэн ыйытыаххытын баҕарар буоллаххытына, мин кинини билиһиннэрэбин. Биһиги Маркөл оскуолатын начальник класстан учуутала Надежда Егоровна Хаптасова. Надежда Егоровна иитии уонна үөрэтии методикаларын тэҥник баһылаабыт учууталлартан биирдэстэрэ. Ол да иһин буолуо, аан бастаан биоскуолаҕа кини интегрированнай уонна нестандартнай уроктары биэртэлээн учууталлар махталларын ылбыта. Ону таһынан кылаас таһынааҕы үлэлэргэ кини КТТ форматын туһанан төрөппүттэри кытта үчүгэйдик үлэлээн, төрөппүттэр махталларын күн бүгүнүгэр дылы сүгэ сылдьар. Учуутал ыараха үлэтэ ыарахан. Ол гынан баран, Надежда Егоровна кини оҕолору ааҕарга уонна суруйарга эрэ үөрэтэр буолбата, кини биһиги учууталлар учууталлара буолар. Быралыйар мындааларыгар, ааспыт сыллар кулан уорҕаларыгар, хомураҕы хоннорботох холбоҕор маҥан хонуулардаах, Хоһуун үлэһит дьоннордоох аар-саарга аатырбыт, үс дойдуга сураҕырбыт кус хоро дойдутугар, умайар уот кураан дьылларга үс саха утаҕын ханнарбыт үллэ турар үүт көлүйэлээх, алла турар арыы тыа саҕалаах алаһа дьиэ арчыламмыт, аал уот оттуллубут, иэримэ дьиэччилэммит, төрүүр оҕо төлкөлөммүт, иитэр сүөһү күрүөлэммит, сыспай сиэллээх сыбыытаабыт, сылгы сүөһү эҥэрсийбит, ураа муостаах хороҥнообут ынах сүөһү маҥыраабыт Тыымпы диэн үтүөкэн түбэҕэ Валентина Николаевна Федорова айыыһыттан алгыстанан, иэйиэхситтэн этиттэрэн, Чыҥыс хаантан ыйаахтанан, Одун хаантан оҥоһууланан, Дьылҕа хаантан дьаһайтаран, учуутал буолар үрдүк аналланан, сүбэһит буолар сүдү соргуланан, иитээччи буолар ытык иэстэнэн, аҕа курдук аҕаттан айыллан, ийэ курдук ийэттэн иитиэхтэнэн, Айыы сиригэр адаҕыйбыта, күн сиригэр көстүбүтэ, күөх окко күөлэһийбитэ, өҥ буорга үҥкүрүйбүтэ эбитэ үһү. Ол быһыытынан, окко түспүт оҥоһуутунан, сиргэ түспүт сэрэбиэйинэн үөрэх үгүһүн үрдүгүн бүтэрэн, 1980 сыллаахха Бүлүүтээҕи педучилищены бүтэрэн, Уус Алдан оройуонун Сыырдаах орто оскуолатыгар интернат сэбиэдиссэйинэн бэйэтин 12 сыллаах элбэх ыарахаттардаах хомойор, санаа да түһэр кэмнэрдээх, оннооҕор өссө үгүс үөрүүлэрдээх учуутал уустук үлэтин саҕалаабыта. 1983 сыллаахха ийэ кутугар иҥэриммит, салгын кутугар салыйтарбыт, буор кутугар мунньуллубут төрөөбүт дойдутун иэйэр-куойар дьиктилээхэй ахтылҕанын тулуйбакка, төрөөбүт сир ытык ыҥырыытын ылынан, туохха да кыайан тэҥнээбэт, сүрэҕэр-быарыгар өрүү чугас, Көрүөхтэн күндү, таптыахтан талба, саныахтан саарба, этиэхтэн эриэккэс хоротугар эргиллэн кэлэн, Хоро ситэтэ суох орто оскуолатыгар начальнай кылаас учууталынан номнуо сиппит-хоппут айымньылаах үлэтин салҕаабыта. Николаевна наһаа сөбүлүүбүт уонна убаастыыбыт. Киниэхэ кыайыыны баҕарабыт. Учууталбыт Валентина Николаевна сыл бастыҥ учуутала диэн ааты сүгүөн олус баҕарабыт. Үлэ хамнас аргыстаах дьоннордоох, үүнэр сайдар үгүс ыччаттаах, кэлэн иһэр кэрэ кэскилэ сирэ, Кириэстээҕим күндү мин дойдум, алмаас байдах хотугу дойдум, туругура турарын иһин, сүөһү баайын харса суох үксэтэр, Кириэстээҕим күндү мин дойдум. Кимтэн киимнээх диэн бүгүн кытта диэтэххитинэ, Кириэстээххэ төрөөбүт география учуутала Конобулова Марфа Христофоровна. Марфа Христофоровна сылайары билбэт, эрчимнээх учуутал биһиэхэ истиҥ дьүөгэ. Кини Крупскай аатынан бириэмийэ лауреата, Алмааһы төрүттээччилэр музейдарын Союзка, республикаҕа биллэр музей биһиэхэ Кириэстээххэ баар. Эһиги күндү ыалдьыттар, Кириэстээххэ кэлэн элбэхтик ыалдьыттаан, элбэҕи билиэххит, көрүөххүт. Итини барытын биһиэхэ Марфа Христофоровна тэрийбитэ. Тоқус кылааһын үөрэнээччитим Лена Валерьевна. Үөрэх барар национальная культура, история уруогун ордугар турабын. Биир учууталбыт Людмила Степановна 1992 сыллаахха Маак үөрэх кылаастаах оскуола история учууталынан үлэлии киирбитэ. Кини үөрэтэр уруоктара олус интириэһинэйдэр. Биһиги зачетнай системанан үөрэнэбит. Хас видеоҕа сөптөөх сорудах тиэрдиллэр инник үөрэнэр салгыы үөрэнэргэр ордук туһалаах. Учуутал кэпсииринээҕэр бэйэҥ ааҕан, билэн, көрөн үөрэтэр ордук туһалаах. Мин Рожин Валерова Людмила Степановна салайар сэттис кылааһыгар үөрэнэбин. Людмила Степановна ыытар үлэлэрэ аһара интэриэһинэйдэр уонна хаһан да бэйэ-бэйэлэрин кытта сибээстэспэттэр, хатыласпаттар. Быйыл Людмила Степановна быйыл биирдэ нэдиэлэҕэ биирдэ буолар куруһуок Аалаах уола диэн куруһуогу ыытар. Ол куруһуокка биһиги уолаттар маанан уонабыт кыргыттар таҥас тигэргэ үөрэнэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин эһиги бука бары билсистибит, кимтэн кииннээх, хантан хааннаах хайдах дьоннор киирэн туралларын бука барытын биллибит, өссө кинилэр онно эһиэхэ инникитигэр көрдөрүөхтэрэ, оттон билигин бу саалга олорооччулары бука барыгытын сүһүөххүтүгэр тураргытыгар көрдөһөбүн. Кулуур учуутала Элгээйи авторскай оскуолатыттан Николаев Егор Михайлович, пожалуйста. Үдэрик суорҕан, чүүччү кыламан, бырдьабытык, хатан тэмиэрийэ, алаһа дьиэм аал уотун оттон тураммын, бу 92 сыл бастыҥ учуутала күрэхтэһиигэ кыттааччылары итиигинэн илгий, сылааскынан сыдьаай диэн үҥэн-сүктэн көрдөстөҕүм буоллунуй. Үөрэ-көтө умай, киэҥҥэр киллэттэ, кыараҕаскар кыбыталаа, илин өттүлэрэ эбирэ суох буоллун, кэлин өттүлэрэ кэбирэ суох буоллун, кыахтаахтар кыайдыннар, күүстээхтэр күннээтиннэр. Аҕыс илэх саалаах айгыр силиганиня дойдум атыйахтаа курдук аймаммыт кэмигэр орто дойдум олоҕо олоҕуттан оннун булбакка уҥа-хаҥа сохсуллубут оломун көрдүүр кэммитигэр оҕо аймаҕы үрдүккэ үтүөҕэ үөрэтэр учууталлары субу бүгүҥҥү үтүө күҥҥэ 92 сыл туолар томторугар сылбастыҥ учуутала буолар охсууга кыахтаахтар кыайдыннар күүстээхтэр күннээтиннэр өйдөөхтөр өрөгөйдөөтүннэр диэммин өһүллүбэт гына. үөһэ туойдаҕым буоллун ой. Табаарыстар, мин эһини кытта сөбүлэһэбин. Олус ыарахан кэмҥэ олоробут. Общественность бүтүннүү кризиска ылларан олорор. Инфляция бүппэт. Сыана биир курдук үрдүү турар. Ас-таҥас тиийбэт. Ыһыллыы-тоҕуллуу. Ол да буоллар бу балаһыанньаны биһиги учуутал аймах тэрээһиннээхтик үлэлии олорон көрсөбүт. Улахан айдааҥҥа, куйдааҥҥа кыттыбатыбыт. Ол эппэт, биһиги ньүдьү балайдаммыт. Тугу да өйдөөбөппүт, ол иһин им-дьим олоробут диэн этиэххэ сатаммат. Таһыннара үстэ төбөҕүнэн эргитэҕин уонна манна ураҕын. Аха. Олоххо күүһүн күүһүрэн иһэр, ситиһии күүтэр, болҕой, бэйэҕэр эрэн. Элбэхтик толкуйдаа, суолла-иистэ көрдөө, тиэтэйимэ, өйгүн ыһыктыма, холку буол. Иннигин көрүн. Тоҕоостоох түгэннэри ыктыма, иннин диэки саҕарыйан ис. Мин ситэ билбэтэх кыыһым дурэ Ахсыс кэлэрэ дьүбүт. Трофим Семенович, бэһис нүөмэр, Кириллин Трофим Семенович, Кутана. Полина Петровна, иккис нүөмэр, үчүгэйдик нүөмэр бүтүн көрдөрөбүт. Көрөөччүлэргэ, көрөөччүлэр биһирэбиллэр ылыан баҕалаахтар көрдөрөбүт. Людмила Степановна, бастакы нүөмэрдээх Маргарита Итэтэ Суоҕаптас буолата. Надежда Егоровна, үһүс нүөмэр. Марфа Христофоровна, сэттис нүөмэр. Баһаалыста өссө биирдээн бука бары кэчигирээн туруҥ эрэ. Көрөөччүлэр көрүҥ, кимиэхэ бэйэҕит биһиккитин тиктэрэргитин приз зрительских симпатий. Алтыс нүөмэр Романова Людмила Иннокентьевна, Трофим Семенович Кириллин, бэһис нүөмэр Корнилова Саргылана Степановна ахсыс нүөмэр, Валентина Николаевна, Валентина Николаевна баҕас нүөмэргин, төрдүс нүөмэр, Надежда Егоровна үһүс, Полина Петровна иккис уонна Людмила Степановна бастакы нүөмэр. Онон ити нүөмэрдэри өйдөөн кэбиһин, билигин конкурсаннарбыт бастакы куонкуруска бэлэмнэнэ баралларын ыытыаххайыҥ уонна кинилэри эҕэрдэлээн билигин Кириэстээх орто оскуолатыттан учууталлар ансаамбыллара кинилэри уонна эһигини эҕэрдэлииллэр. Наалса. Ньургуһуннар, ньургуһуннар, нарыннамчы барахсаттар. Ньургуһуннар, ньургуһуннар, нарыннамчы бэйэлэхтэр. Турукка инспектора бу бааларааҕарга бааллар эһиги көрүөххүт ким хас баал таһаарарын бириэмэ биэриэхпит онон дьэ үчүгэйдик дьоннорбутугар ыалдьан олорорбутугар көрдөһөбүт дьонноох киһи тутайбат ойуурдаах куобах охсубат ол эһиги үчүгэйдик таһааран иһэр буоллаххытына биһиги да дьоннорбут бэйэлэрин көрдөрөн иһиэхтэрэ. элбэх Валентина Никитьевна былырын туох да сүрдээх үчүгэйдик кыттыбыта. Ол иһин билигин биһиги былырыын кыттыбыт учууталларбыт бу конкурсу тэрээһиҥҥэ өссө даҕаны көрөн иһиэххит, тахсан иһиэхтэрэ. Бастакы киһинэ Валентина Иннокентьевна тахсан турар. Онон кини бу бастакы күрэхпитин ыытыаҕа. Бу хантан хааннаах кимтэн кииннээх дьоннор диэн бу дойдуларын туһунан түһэрбэх номоҕу, үһүйээни, сэһэни билэллэр эбит. Валентина Иннокентьевна, бу конкурсу хайдах ыытар былааннааххын? Бу конкурсу ыытарбар мин ити нүөмэрдэрин көрбөккөбүн айан быһыытынан ыытыаҕым. Онон былаана дойдуларбытын Сунтаартан хоҥноммут биир-биир дойдулара кэлэн истэхпит аайы конкурсааннар бэйэлэрин дойдуларын эһиэхэ билиһиннэрэн иһиэхтэрэ. Ол түмүгүнэн жюри көрөн баран этэргэ дылы сахалыы саамай мындыр өйдөөх, уус тыллаах, сир түнүө киһи диэн өтөн талыахтаах. Астарыгар айан диэн темаҕа. Бу түһүмэххэ биһиги билсиэхпит, кимтэн кииннээхпитин, хантан хааннаахпытын. Өбүгэлэрбит мээнэ сирдэргэ олохсуйбат этилэр. Кинилэр эттэринэн-хааннарынан билгэлээн, айыы күүһэ ордук биллэр сирдэригэр олохсуйаллара. Ити сиргэ кинилэр бэйэлэрин кэрэҕэ баҕаларын, ыраларын иҥэрэллэрэ. Онон өбүгэлэрбит олорбут сирдэрэ кинилэр тапталлаах, тапталлара иҥмит сирдэрэ буолар. Сири мин эһиэхэ кэпсиэҕим. Дьигискэннээх сүүрүктээх Бүлүү эбэ эбэ хотуну туора сүүрдэн тахсан элгээни таарыйбакка айаннаан аҥаарытан аҥаарыйар улуутуйар арыылаах эбэ хотуҥҥа киирэн кэлэбит. Онно киирдэхпитинэ Күндэ, Түгүннүүрэп, Гурьев быраас курдук улуу дьоннор үөскээбит сирдэрин атахпыт анныгар хаалларыммыт. Чөҥкөчөк диэн сыһыыны элэгэччитэн көрөн аабыт, ол сыһыыны биир киһи биир хонук иһигэр түүн иһигэр охсон кээспит. Ол кэнниттэн биһиги айаннатан аҥаарытан өссө тиийэн кэлэбит Улуу Сыһыы диэн дойдуга. Улуу Сыһыы дойдуга диэн кэлбиппитигэр бу улуу дойдуну тоҕо инньэ диэбиттэрий диэтэхпитинэ Дьокуускай ааттаахтарын самнарбыт, Туймаада чулууларын суулларбыт дьоннор үөскээбит сирдэрэ эбит, ол иһин инньэ диэн ааттаабыттар. Ол кэнниттэн туран биһиги Кутанаҕа киириэхпит иннигэр өйдөөн көрбүппүт тоҕо биир кириэстээх остолбо турар эбит. Ол остолбобут биһиэнэ Терешкин кулубабыт 1900 сыллаахха Парижскай выставкаҕа баран выставка буолан турбут билиэтин остолбото эбит. Онтон тураммыт дьэ Кутанаҕа диэми хоруйа тэптэрэммит билигин кинээс быраабата буолбут дьиэҕэ киирбиппит биһигини көссөөрү киирэн олороллор эбит. Кутана 100 сааһын туолуохтаах оскуолаҕа түөһэн сылыгар үлэлээбит Уйбанов Николай Кентьевич диэн учуутал биир өттүбүтүгэр олорор эбит. Бороонук куукаҕа биир киилэ уоппут Дьоруой Миитэрэйбит олорор эбит. Онтон биир өттүгэр өйдөөн көрбүппүт Хороноос Болуодьа диэн ааттаах уолбут кэлэн олорор эбит. Бу киһибит биир нэдиэлэ устатыгар наадыйдаҕына иккитэ Дьокуускайга баран кэлэр эбит. Оттон биир өйдөөн көрбүппүт доҕор арай 15 оҕо ийэтэ оруйуон бочуоттаах кырастаакытын Тисяакова Мотурууна диэн олорор эбит. Онтон бу диэки өйдөөн көрбүппүт сүүрбэҕис саастаах дьоруой ийэ буолбут Кириллинэ Эһиэттээн Васильевна кэлэн олорор эбит. Дьэ итинник кэлэммит биир санааҕа көстүөбүт. Хаалбатын диэн өссө туругура сайдарын туһугар тапталы иҥэрэр Трофим Семенович тылын истиэххэйиҥ. Төрөөбүт төрүт тыл сөрүүн сүөгэй курдук сүрэҕи сөрүүркэтэр, убаҕас отон уутун курдук тостор куйааска тоҕулу ханнарар уйаҕас нарын эбит буоллаҕына, саха тыла аптаах, хомуһуннаах, ситтээх-силээннээх буолар. Ол иһин этиэхпин баҕарабын эһиги көрөөччүлэргэ саха тылын харыстааҥ, саха тылын сэрэнэн туттуҥ диэн. Онно мин эһиэхэ биир үһүйээни кэпсиэм. Былыр биһиэхэ Саһар үрэҕэр аатырар Чогдор ойуун олорбут. Бу ойууну өһүөмдьүлээн Чаачахаан кинээс абаттаабыт таҕастаабыт сирин былдьаан ылбыт. Ол күммүтүгэр бу Чогдор ойуун биир үтүө күн Саһар үрэҕэр аһыы турар Чаачахаан ойуун тоҕус үөрдээх атыыры атыырыгын киирэн төгүрүччү хаампыт. Ол хаампыт Ол эбэтэр маннык баар, былыр аатырбыт ойууттар сыдьааннара, аатырбыт эмчиттэр кытыттара, ытыттара Бааһыгыр ойуун диэн баар эбит. Бу ойуун Хаамыр Аана диэн аатырбыт кырасыабай дьахтар кэрэтигэр умсугуйан, хараҕа хараҥаран, улаханнык таптаан, сүрэҕин сүлүһүнэ умайан, бу дьахтары ойох кэл диэн ааттаспыт. Онуоха бу дьахтарын таптаабат буолан баран бары Дуо, уох барбатах. Ол кыммытыгар бу чогдор ойуунун кыыран илгистэн турбут. Ол кыыран илгистэн туран кырыыс тылынан ыһыахтаммыт. Инньэ кыммытыгар бу хаамыраан эрэйдээх бу кырыыстаах тыллартан инньэ өлүөр тылы үйэлээх сааһын туххары Сэрии сылларыгар хоргуйан, үлүйэн өлүөр дылы кус сыйнаан сылдьыбыт. Инньэ гынан саха тыла сэттээх-сэлээннээх, саха тылын сэрэнэн туттуҥ. Билигин ырыынак үйэтигэр дьон норуоту, норуот бүтүннүү ньиэрбэтэ күүрбүт кэмигэр саха тылын кыырса-кыырсаҕа куһаҕаннык бэйэ-бэйэҕитин таҥарсымаҥ, саха тылын харыстаан бэйэҕитигэр үчүгэйдик сыһыннар. Аэлита бу аҕыйах хонуктааҕы тайан ханна бара сылдьыбыккыный? Онно эйигин хаһан ыҥырдылар диэтэ?